lwc, boys. Ie, pob lwc i chi, ffoniwch ni nawr. Reit te, yn y gegin fan hyn gyda Lisa. Siwr wyt ti'n iawn? Fi'n iawn, diolch yn fawr. Reit, mae ti syniadau ni fan hyn nawr, am pethau bach allan ni wneud os oes pobl yn galw draw. Ie, neu ar gyfer y teulu. Mae mor rhwydd, ond mae'r blaseiddiau sy'n mynd mewn i hwn yn ffantastig, fi'n dwlu arno fe. Reit, oce. Ni'n just wneud tatem bob arferol, felly os sa'n beth yw fel i chi'n enw, ond fi jyst yn dod i ambell i dwll yn nhw gyda ffop bach fel yna. Fi'n dod i bach o olew dros y top, fi'n teimlo bod e'n neud yr bach gormod fyna. Mae'n tueddol o wneud yr crwn, ti'n mynd bach yn fwy crisp. Wedi'n gorchuddio yr daten, fi'n ddyddio un llawn, hytrach na cael olew dros y ddoi, a rhoi golchad bach fyna. Dy falu, rhaid nhw'n y popdi ti fan hyn, ia? Ie. Sut ti'n enw? Wel, dibynnu faint o frys ar nais, mae'n microwave, os gyda'n llawer amser. A beth dwi yn neud, os fi yn neud nhw'n y microwave, fi'n dod i nhw mewn am ryw 6 munud, a wedyn dod i nhw'n y ffwrn, jyst i gael I grispio'r croen. O, i goblan nhw off y bethau. Mae nhw'n eisiau bod yn popdi, ond sy'n gwneud yn y popdi gyd, cwyr am eisiau rong. Mae'n cymryd rhyw awran, mae'n cymryd spel dydyn ni'n gwcio drwy'n. Odi, yn bendant awr cyfan, ond mae'n falle 20 munud jyst i grisbo lan, os ti di neud nhw yn y microdon gynta. Ond ti'n bod os i ti yn coginio twmpyn o gig neu rhywbeth, rhoi tatws mewn hefyd rwy'n credu fet, os ti'n coginio rhywbeth sy'n mynd i gymryd ni. A hefyd, os ti'n dod i nhw dan y cig, a'r cig mewn... O, nawr ni'n siarad fan hyn. Mae'n gymlaeth os ydy'n iawn lan ydi. Tatws pob, fanna ni dechrau. Reit. A wedyn, ni'n mynd i wneud stwffyn bach. So, bod ni'n wneud rhywbeth ar gyfer parti neu ar gyfer y teulu, mae hwn falle yn rhyw fath o revision ar gyfer wneud y stwffyn i ddydd Nadolig. Felly, jyst briwsio'n bara, nawr yr amser i walu'r darnau bach bara na gyd a'i rhewi nhw. Fi di ffrio wenwnsyn fan hyn. Chi'n gallu dod i wenwnsyn amrwd mewn, ond mae'n creu tamen mwy o flas achos y carameleiddio yna. Ydy, mae'n fwy melys, di. A fi'n lli gwynto hwnna nawr, a mae'n hyfryd. Felly, y winwns, just wedi ffrio dros gwres bach isel am gyfnod falle o 15 munud, tan bod y siwgr yna yn dod mas. Bach o time, a wedyn, bydden ni'n galw hwnna yn stwffyn go arferol. Ie. Pan bod hir flaen llawr, ti'n gallu paratoi stwffyn cyn dydd Nadolig. Ti'n gallu rhewi fod y tybio, ond ti'n gallu paran ffresh fel la? Fel hyn, bydden ni'n gweud... bendant lan i 4 diwrnod, yn yr oergell, wrth gwrs. Dim ond bod, mae'r brwysio'n bara wedi sychu, oedd rhywun weddol sych gyda fi, chi wedi ffrio'r wenwnsyn, so am yr un cyfnod fyddech chi yn cadw wenwnsyn wedi ffrio yn yr oergell. Ond beth ni'n mynd i wneud nawr yw wneud cwbl o bethach bach gwahanol. So fan hyn, mae gyda ni almonau, mae gyda ni yr cnau ffrengig, yr cwrens neu'r sultanas, a ni jyst yn mynd i ddod i rheina mewn. A mae hwnna wedyn yn creu bach o crunch, bach o felystra gyda'r raisins neu'r cwrens. A hefyd, gallech chi ddod i lligeiron sych mewn, a mae rhywun felys to, neu mae'r goji berries fan hyn. Os ydyn nhw'n rhyfedd o sych, neu os oes gyda chi bricyll, mae bricyll yn ffein mewn stwffyn, wedi sychu gormod, bach o ddŵr twym dros y top a'i gellwn nhw'n tymum. Maen nhw'n ymsigno'r dŵr, a maen nhw'n mynd nôl yn fwy meddal. Felly dyna ni'r stwffyn wedi wneud, a fel ti'n gweud, wneud hwn nawr hefyd, mae hwnna'n un job arall wedi wneud. Ie, dwi'n siŵr bod y job dwi'n gallu wneud rwan. Ie, a'i rhewi nhw. Ie. A wedyn, fan hyn, mae rhain wedi coginio nawr, so mae rhain wedi bod mewn os tua awr, falle mwy, a fi jyst yn mynd i dynnu'r canol allan. Nawr, mae rhain wedi oeri, felly fi'n mynd i gael bach o farn i wneud hyn, ond os chi'n neud nhw tra fod nhw dal yn weddol dwym, amser chi'n ychwanegu'r menyn, mae'n toddi'r menyn, so mae'n help i gael blas y menyn, a wedyn bach o hifen, jyst er mwyn cyfaethogi'r cyfan. Felly fi'n ddod i, os fforc gyda fi, fforc yn rwyddach. Dim gormod, sy'n eisiau walu fe'n llwyr, falle tyfu bach o fenyn mewn fanna, bach o hifen gyda fi fan hyn, to er mwyn wneud yn... Bach mwy moethus, fe? Mwy moethus, ond hefyd mae'n bach yn fwy rhydd ac yn fwy glyb, achos beth ni'n mynd i wneud nawr yw gosod rhoi nôl yn y tin, mynd i hwnna mas o'r ffordd. Rhoi nôl yn y tin, a ni'n mynd i greu mwy na lai, cynno bach Nadolig ar ben y tato. So ni'n fod yn ffysu fan hyn, fi'n mynd i ddod i nhw yn sownd yn ei gilydd, arllwys y tato, bach o stwffyn. Na phan mi moyn dod i... So ti ddim yn ofalus yn bod nhw o fewn y daten, just rhoi nhw fel ma nhw? Ie, achos bydd e fel rhyw fath o pei yn y diwedd. Wedyn, os feddyliwch chi am pigs in blankets, a gyda ni bach o selsig, fi di ffrio bach o bacwn a bach o cennin fanna. Fi ddod i hwnna dros y top to. Ddim enw posh yda, rhyw deconstructed, maen nhw'n galw fo, pan mae rhywbeth ar fahan. A wedyn, just to er mwyn mae yn Nadolig wedi'r cyfan, felly ar ben bob un fan hyn, darn o bri, neu perwen, neu perlas os chi'n cael caws glas. Caws meddal ti'n rhoi fanna? Ie, yn meddal. A wedyn bach o saws
Lleugeiron. Nawr chi'n gwneud hwn mor daclus neu mor dros y lle i gyd, a chi moyn. A mae gyda fi fan hyn bach o caws parmesan to, just i gyfaethogi fe, reit is y muned ola. A petai chi moyn bach o hifen to dros y top. A mae hwnna'n mynd i'r ffwrn am ryw 20 munud tan bod y caws a'r cyfan wedi toddi. Just y peth cyn ti'n rhaglen. Yn yr ail rhanner, gewch chi flasu, a wel, fel dydd Nadolig. Na fe, diolch yn mlaen, diolch yn mawr. Diolch Lisa, diolch yn fawr. Iawn ta, rhifon y cracker ar y sgrin. Iawn ta, dros y diwrnod nesa, dyn ni'n mynd i fod yn blasu cwpl o essentials y Nadolig. Mae dyfed Lisa a Lewis yn helpu ni i wneud hynny ac y mince pei sy'n cael sylw. Maen nhw gyd o siopa gwahanol ond y tu ar un pris. Felly, dyn ni'n moedi, ydych chi wedi blasu rhain yn barod. Dy'r plat gyntaf yn blaen ni, Lisa, beth chdi feddwl o'r plat yma? Achos ydych chi ddim wedi gweld o ba siop mae hyn wedi dod o. Na. O'n i'n syni pwy mor debyg o'n nhw i gyd i ddechrau gyda. So o'n nhw'n disgwyl yn debyg iawn. Oedd hwnna yn flasus. A dwi ddim yn un sy'n hoff iawn o mince pies, ond fytes i fwy o hwnna na o'n i'n meddwl. Blasus yma ffordd? Oedd y pastry'n hyfryd, oedd e'n toddi yn y ceg, oedd ddim gormod o llenwad, ond oedd y llenwad yn ffein. Neis iawn. Marc allan o ddeg, sa? Mas o ddeg? Naw, mas o ddeg. Dyfed, beth ti'n meddwl o'r Fi'n cytuno, hwnna'r un melysau i fi, a i fi dwi'n hoff, mae rhaid ydyn nhw. Gorfod y felys, ni. Oedd y toes yn feddal hefyd, ond oedd e ddim yn rhy drwm. Weithio mae mince pei yn rhy drwm. Allwch chi roi hwnna yn y microwave ac yn dwy'n, fi'n siŵr bod hwnna'n hyfryd. A i fi, fi'n cytuno. A Lewis, faint ti'n gweud? Ie, fi'n teimlo fel i'n ailadrodd fi'n hynna'n fan hyn, ond o fe'n hyfryd. Chi'n rhannu nodiadau barod, o? Ie, fi'n gwybod, ond na esmwyth really neis, a ysgafn fel o'ch chi'n gweud, felly fi'n rhoi... Naw. Oce, naw. A mae hyn, mae dyn ni... Dod o asta a pint. 25 oedd y bwt. Reit, mae rhaid i fynd yn gloi fan hyn nawr ten. Reit, Lisa, neu dyfed, dechrau di hwnna de, dyfed yr ail blat. I fi, ti'n bach o ddiffyg blas yn yr un yma. Dim quite digon o lenwad, a oedd y toes yn bach yn rhy crunchy. So i fi di roi... Ti'n cael y farcau iawn o'n saith. Lewis? Fi wedi bod yn greulon fan hyn, achos o'n i'n gweld rhy crunchy yn bersonol, o fy llenwad yn crunchy hefyd, felly fi wedi bod yn greulon a gweud 5. A Lisa? Fi'n cytuno, oedd y toes ddim lan i'r safon, dyn ni'n disgwyl just 6. Oce, reit, sef hwnna. Os ni'n godi'r bocs yna, mae'r bocs yna'n dod o Iceland a pint ac 20 ceiniog oedd am y bocs yna o 6. A Lewis, ti'n dechrau gyda'r un ola yna, beth y ti'n feddwl? Mae rai fi weid, o fe neis iawn, ond dim quite mor dda ar opsiwn gyntaf, felly fi wedi rhoi 7. Oce, Lisa? Fi'n rhoi 7, oedd yn edrych yn hyfryd do. O'n i'n glicio i olwg e. Oedd lot fwy o ddyfnder i'r blas, ond dim cystell i'r un cyntaf cytuno. So, beth y sgori, Lewis, am y cyntaf ar ôl ara? 7. Dwi'n siarad cadw fyny efo'r sgoriad. 7 a 8. Dyna ni, iawn. Reit, neu di godi'r bocs, dyfed? O, ar rhain ni'n dod o... 99 ceiniog. Felly, yr enillid ydy Asda, y dryta o'r 3.27 allan 30, pint 25, yn ola Iceland yn bint 20, ac Aldi 99 ceiniog ar rhata 22 allan o 30. Felly, Asda sy'n ennill Asda tro ddim trigil. Na fe den. Srem Shane, mae'r gweithio'n dadra. Lisa, fydd i di nôl yn y gegin yn y man. Diolch i ti am y tro. Reit te. Heno, ys chi'n ffonio yn barod. Na fe, Beryl di cael teledu? Di gweld ni ar teledu newydd nawr. Bob stafell lan, geith i weld i ar y geith dim ots. Ie, ti'n dianc nawr, Beryl. Gogfyrchiadau i chi. Reit te, Lisa, conio, mae rein yn edrych yna. Wel, dyma ni, fi wedi tynnu nhw mas. A fel chi'n gallu gweld, mae'n jyst 4 fyna, mae 6 fan hyn. Maen nhw'n disgwyl tymau bach fel pei. Ond beth gallwch chi wneud, so beth fi wedi wneud, a hefyd fi moyn trafod, chi'n cofio wnaethon ni'r stwffyn yn weddol moethus gyda'r cwrnes a'r cnau. Wel, oedd gyda fi lot o'r gweddillion ar ôl. Oedd dy fi bach o'r bacwn gyda'r cennin, o'n i wedi defnyddio ar dop yr daten. Oedd gyda fi bach o'r selsig, o'n i ddim wedi defnyddio. A beth dwi wedi gwneud fan hyn, o bach o'r ceninen, oedd heb i goginio, fi wedi walu'r cyfan lan, a fi wedi dod i fe gyd mewn fan hyn. Ond fel chi wedi gweld, mae hwnna yn stwffyn hyfryd, moist, neis, okay? A os ych chi yn bwydo llysieuwyr dros y Nadolig, mae hwnna'n gallu'n cael ei wneud mewn i ryw fath o nut roast. Yna gyd sy'n eisiau wneud i hwnna yw ychwanegu bach o hifen. Os dwi'n vegan, pidwch ychwanegu hifen. Ond os dwi'n jyst ar gyfer llysieuwr yw yr hifen a'r wy, cyfuno'r cyfan, allwch chi'n gwneud peli bach. Neu allwch chi'n gwneud peli allan ohono fe a lapo nhw mewn bacwn ar gyfer pawb arall ac yn y blaen. So mae'n rhywbeth
hyblyg iawn chi wedi defnyddio. Mae'n ddefnyddiol i gael fel topping i lot o bethau. Dwi'n licio y toast, mae'n blasus. Dwi'n cael beth un ddiweddar. Odi, mae'n neis. A beth sy'n neis am hwnna hefyd, ti'n gwybod, i ti'n gallu defnyddio unrhyw beth sy'n dros ben dy ti. Fel y ti'n gweud, brwsio'n bara, menyn a winwns ydy'r sylfaen, a wedyn unrhyw beth arall ti'n o'i. A gwydwch bod chi'n prynu potiau o perlysiau ar gyfer gwahanol bethau. Bach o parsley, falle bach o basil, bach o thyme, ty beth. To, gallwch chi just walu'r un a lan a dod hwnna mewn, dod i perlysiau ffres. Mae fe mor gred a cadw hwnna. Gall hwnna nawr i fynd mewn i'r rhewgell. Gwydwch bod chi'n neud pie, bod gyda chi falle cyw iar a saws ifennog gyda fe. Dod i hwnna dros y top, fel topping pie. Mae'n mor dda, mae'n rhywbeth chi'n gallu defnyddio drosto. Safio gwaith. So mae'r rhain wedi cwcan, so fe wedi gymryd un o'r rhain mas. A beth nes i goginio'r rhain a nes i ail twymo nhw, ond fe bod nhw'n cadw yn llaeth, fe ddodes i tamed bach o hifen dros y top to. A beth dyle fod gyda fi fan hyn yw'r perlysiau yma fi wedi newydd sôn amdano, bach o wyrddni dros y top. Os chi'n teimlo bod e'n disgwyl tymau bach, mae'r saws ligeiron yn colli tymau bach o'i liw, felly bach mwy o hwnna, falle bach fwy o gaws, le mae'r pilleth... So hwnna'n neis, bach o salad, bydde fe gyda fe. Bach o coleslaw, a wedyn, mwyn neud e'n nadoligedd iawn ac yn bert pomegranates. So, dyna chi bob... Dwi'n taflu'r fath ar blat yla, dwi'n byth yn edrych cystal. Dyna'n edrych fel bod ti wedi taflu fel blat. Yndi, mae rhywun yn broffesiynol, cael ei ddisgyn yn gywir i'wsyn i gilydd ydi. A tip bach arall wedyn, gallwch chi wneud gwmws yr un peth â hwn, ond ar ben toes y puff pastry. Yn hytrach na gyda'r taten, lle chi ddysdefnyddio un slab o'r puff pastry, rolio fe mas, bach o wir dros y top a'r un llenwad neu'r toppings. Fi'n mynd i dipon dros Hwna blasus. Hwna blasus iawn. Cofiwch os ydych isio yr aside fan hyn, os ydych chi'n cofio beth ddigwyddodd yn y rhan cyntaf. Cysylltwch efo ni, croeso chi e-bostyn wrth gwrs, pnawn@tenoplis.com os ydych chi'n cofio unrhyw un o'r cama yn dod yn syml iawn doedd ar y cyfan. Tatws, llenwi fo. Hyfryd iawn. Digon o syniadau dyn ni fyna, achos ti'n mwyn ni'n cyrraedd y stage ma nawr yn dyn ni, ti'n mwyn lle ti eisiau gwneud bywyd yn haws. Yn gwmws. Rwy'n fi wastad yn teimlo, dechrau mis Rhagfyr, mae Nadolig i weld yn bell, a wedyn y sydyn reit, mae ar yn pennau ni. Ydy. A mae hwn yn ffordd arall da, ar ôl y Nadolig, i ddefnyddio popeth sydd gyda chi ar ôl y Nadolig, yr gweddillion na i gyd. A hefyd, os meddyliwch amdano fe, ni wedi dod i fer ben taten fan hyn, mae'r bron o bod yn debyg i pizza, yn dweud? Fel pizza Nadoligedd yn defnyddio'r bits i gyd lan, ac o cael oergell cyn y flwyddyn newydd. A fere, syniadau fanna. Diolch, defnyddio popeth lan. Diolch yn fawr i ti. Reit na'r cyfan ni am heddi, fori Ysgol Pen y Pîl o Rhymni Caerdydd fydd yn ymddangos yn Carol yr Oil. A chyfle arall wrth gwrs i ennill y Crackerdolig. Ond yn dilyn newyddion ar tywydd nesaf ar S4C. Teulu'r castell, tan fori, 2 gloch. Ond da, tra.